Bonswar e byenveni pour gard randevou ek nou lekip sport. Bon nouvel pour lekip Sesel ki fer viktwar 3 lo 2 lo Sid Afrik dan beach soccer. Sa i tournwa COSAFA ki pe deroule Durban. Sesel in zwe zot premye match ozordi. Skor lekip Sesel i Elvin Estico, Glenny Gamatis e Hansel Coeur de Lion. Selebrasyon ti pli gro ler Glenny Gamatis i ganny kouronnen meyer zwer pour sa match. Sesel pou an aksyon ankor demen bomaten. Zot oponan i pour lekip Mozanbik. E ankor bon nouvel sa fwa si pour lekip Digwa La Passe, zot kalifye lot round Champions League Lafrik. Se CAF ki'n pronons son lekor lo la. Desizyon in an faver lekip La Passe. La Passe i bouz dan lot round kot i pou zwe kont lekip Mamelodi, plito, Mamelodi Sundowns, e en lekip Sid Afriken. Sa i pou dan 2 semenn de la, e i pou zot match domisil, savedir pou ganny zwe Maurice. Nou ava rapel ki La Passe in anmenn zot ka devan CAF, sa sitiasyon kot lekip Komoryen Volcan Club de Moroni pa ti ariv Maurice pour zot match dezyenm leg, e parey lekip Saint Michel, La Passe osi i pou sey son sans dan dezyenm round. Dan bisiklet, se Ahmad Arissol ki venker premye konpetisyon kont lamont endividyel ki ti fer ozordi bomaten pour sa katriyenm lakours ofisyel. Ti annan en total 20 siklis ki ti partisipe. Dezyenm plas ti al pour Edric Roucou e trwazyenm Dominique Arissol. Alafen sa lakours, 26.5 kilomet, se lekip Velo Club de l'Ouest ki ti fini konman meyer lekip dan 1 erdtan 58 minit 7 segonn. Sa premye lakours kont lamont endividyel pour lannen ti konmans Roche Caiman e ti en parkour 26.5 kilomet ki bann siklis ti bezwen al vir kot roundabout obor airport. La tou bann siklis ti ganny large 1 minit apre kanmarad. An tou 20 siklis sorti dan trwa klib, One Shot Cycling Club, Northern Coast Riders ek Velo Club de l'Ouest ti partisipe. E fodre fer remarke ki sa lekip Nor ek Was Mahé ti osi pe ganny reprezante avek zot bann kadet atraver zot lakademi. Bann kadet ti premye pour ganny large. Parkour pour sorti Roche Caiman mont airport, tou bann siklis ti bezwen fer de sa letour avan fini kot ti konmanse. Ricky Rosalie, aze 46 an, ti osi fer son depar pour sa kont lamont lo larout. Parmi bann favori ti Ahmad Arissol, isi lo highway i ti pe donn tou. E pli devan ti Mario Ernesta ki ti'n ganny large avan lo pon highway. Dan son premye letour i ti pe travay son maksimonm pour alafen esey ganny en meyer letan. Apre tou, sa ki ti pou termin avek letan pli vit ki ti pou fini konman venker sa kont lamont endividyel. Dominique Arissol, enn bann favori, ti 17yenm siklis pour ganny large. Siklis ki ti pe partisip endividyelman, Zexus Larry, ti dernyen pour ganny large. Ler i ti pas kot ronpwen airport, ti kler ki bann larestan siklis ti bezwen pe al konplet zot dezyenm e dernyen letour. Bann siklis kadet ti pe fer zot dernyen monte direksyon airport Pointe Larue. Anmezir lakours ti apros ver lafen, ti kler ki bann siklis ti'n ferm lekar avek lezot, sorti sa 1 minit kot laliny depar pour vin zis 2-3 segonn. Apre sa, kot laliny finisyon, se te siklis Velo Club de l'Ouest, Ahmad Arissol, ki ti pas antet dan 37 minit 57 segonn pour vin gran venker sa premye kont lamont endividyel pour sa lannen. Son letan ti ase pour ed li bat siklis Northern Coast Riders, Edric Roucou, ki ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon, son letan 39 minit 22.14 segonn. E mon kontan mon'n vin partisipe, napa gran sanzman, selman sa ki enportan pour mwan, mon partisipasyon avek lakominote siklis. Yeah. Me kwa ki ou pou dir in fer ou ranport lakours ozordi? Well, konsantrasyon, determinasyon, apre lanmour pour sa sport. Konmsi mon kontan fer sa sport, then mon believe this is it. I pa mal, konmsi mon sorti lwen, mon 2 an asize COVID, be la nou pe retournen, epi lasosyasyon osi pe met bann zafer an ord, ki dousman, dousman nou pe war li gradyelman pe progrese osi. Selman mon pe kontinyen antrennen pour mon vin lo en nivo en pe pli for ki sa, konmsi konpare ek avan osi tou. And mon satisfe ek mon performans ozordi, sirtou mon lekip osi, ki nou fek zwenn North Coast Riders, ki nou pe ankouraz bann zenn osi pour vini mont bisiklet, pour fer sa sport. Trwazyenm ti siklis One Shot Cycling Club, Dominique Arissol, ki ti'n termin dan 39 minit 26 segonn. Performans mon ale ase normal, vi ki bann race fek konmanse. Apre preparasyon osi ti en pe kourt kourt, akoz pa ti ankor preski prepare. Me selman mon satisfe ek rezilta. Selman mon ti kapab fer en pe pli, pous en pe plis. Selman mank en pe plis training. Mon krwar avek letan mon krwar mon kapab fer en pli bon rezilta. OK, deza i annan de trwa lakours bisiklet ki'n konmans fer. Petet ki mannyer ou regard nivo dousman dousman pe retournen apre sa COVID ki in fer bisiklet pa'n fer pandan 2 an? Well, nivo pe vini, i zis selman letan pour fer preparasyon ki en pe tight akoz mannyer travay i ete. Selman pe esey manage pour kapab fer nivo mont en pe, kapab parey avan. Sa ti katriyenm lakours ofisyel ki Lasosyasyon Bisiklet ti'n organize pour sa sezon. E zisteman, la ki Lasosyasyon Bisiklet in reisi organiz kat lakours ofisyel an adisyon avek de lakours lasarite, zot pe deza mazin preparasyon pour prosen Zwe de Zil. Me pour le moman, zot pe esper en sertifika sorti kot lotorite pour zot kapab resevwar bann sponsor. Chairman Lasosyasyon Bisiklet, Ahmad Arissol, in konfirmen ki pou annan konpetisyon sanpyona nasyonal avan sezon terminen. Gradyelman, nou pe bouz avek plis siklis, pour mwan i pozitiv, akoz it doesn't matter how you start, sa ki enportan ki mannyer ou fini. Konpran mwan? Be la sezon pe al terminen, lannen pe al fini, definitivman nou pou fer en sezon, be selman mon santi mon satisfe avek sa konmansman. I ava en kontinyasyon pour lannen prosenn pour nou kontinyen ankouraz siklis, ankouraz bann dimoun ki anvi fer sa sport pour pratik sa sport, yeah. OK, zot pou annan sanpyona nasyonal sa lannen? Sanpyona nasyonal i lo progranm li akoz i enportan pour nou fer sanpyona nasyonal tou le lannen. Selman i malere ki de lannen konsekitiv nou pa'n kapab fer li. Mwan, konman nouvo chairman avek bann manm, nou pe look forward pour nou met sanpyona nasyonal akoz i enportan pour nou ganny sanpyona nasyonal. Yeah. Nou konnen Zwe de Zil osi pe vini, en pti pe petet preparasyon sou li, me ete zot pou fer plis lakours pour kapab ganny ase sa bann practice, ki mannyer zot pou fer? Well, nou bezwen fer lakours, me selman pour nou kapab fer lakours, nou bezwen resours. Par egzanp, nou komite, nou'n organize, nou'n anvoy bann dokiman neseser kot bann landrwa pour nou ganny sipor. Parey nou'n anvoy, nou annan sa charity certificate, nou pe esper sa charity certificate pour nou kapab move in avek bann sponsorship, pour nou kapab ganny led, pour nou kapab fer konpetisyon. Be unfortunately, it's already one month, nou ankor pe espere. Ou konpran mwan, la, end of the season, nou ankor still pe espere. Lo kote allocated budget, i pa tro en problenm pour le moman akoz nou fek submit nou dokiman, then nou pe esper NSC. Me selman, nou ti a voudre, si posib, pour nou ganny nou charity certificate akoz nou ganny en bon pe sponsor ki pare pour donn nou en sipor. Be unfortunately, nou ankor pe espere, nou ankor pe tat tate, pe esper bann la dan lofis. Mon zis wish zot kapab fast forward, akoz si zot tarde, nou osi nou vin vye, lentere i ale, manrmay pa kontinyen, manrmay i konmans perdi lentere pour kontinyen, akoz, par egzanp, pour vin la tou le weekend, ou bezwen tir larzan lo ou menm, ankadre, fer sa sport, be pour bann manrmay met lanmen ansanm i bon, me selman nou, si i annan fasilite pour fer li pli byen, annou move forward, se tou ki mon demande nou. Move forward, donn sa sipor ki zot in dir zot. E dan rugby, dan en match amikal ki ti zwe yer apremidi lo Stad Popiler, lekip Sesel i fer viktwar 8 lo 2 lo lekip HMS Montrose. Sa lekip HMS Montrose i konpri bann zwer sorti lo bato naval Britanik. Zwer remarkab pour lekip Sesel dan sa match ti Jesse Mutoka, kot la i ti fer trwa touchdown. I fer dezyenm fwa ki lekip Sesel i zwe en match amikal kot zot in ranporte dan toulede rankont. En match kot lekip Sesel ti totalman dominan premye 5 minit zwe pour zot skor premye touchdown dan sa match atraver Liam Webber. Lekip HMS Montrose ti trankil dan sa premye lanmwatye, kot zot ti sey reste entak dan defans, me lekip Sesel ti kontinyen met zot anba presyon avek bann zoli sekans pas Jesse Muthoka pour fer skor ariv 2-0 pour lekip Sesel lo sa enn aksyon. Me sa lekip Montrose pou redwir skor 2 minit avan premye lanmwatye i terminen, atraver en zoli run, e la skor ti'n ariv 1 lo 2. E sa ti osi skor final sa premye lanmwatye. The defensive player just walks in. Yeah. So they're not getting across. Just keep shifting. Don't stand still on that line. Yeah. That's where they're getting all their energy from, is you allowing them to come forward. And it's like six touch, kick it. Yeah, yeah. Boot it. Yeah. And then you gain that ground back. Keep it on the pitch there. Dan dezyenm lanmwatye, Sesel ti totalman domin zot oponan ek zot lavites pour zot pran kontrol sa match. La, atraver Hendrick, Fred, Corey, zot ti pe koz bokou problenm dan defans lekip Montrose. Lekip Sesel ti fer sir ki zot reste byen dan defans e anpes zot oponan skor, e alafen sa match, se lekip Sesel ki ti sorti venker lo skor 8-2. Bon, pe letan nou pa zwe en match, anyway, last time ti avek Franse, i fer dezyenm viktwar pour Sesel. La ou pe gete li menm, li, i anmenn en pe gardya, en pe plis lanbyans dan rugby li menm. Ou konpran, i promot en pe sport, en pe. Ou pe gete komansman, sa tim ti met nou en pe anba kontrol, me apre, lavantaz ki nou annan, nou'n zwe vit, e nou'n konnen fason ki zot pe atake, so nou'n sey nou kapitaliz lo la. Anyway, lavantaz pour nou, nou dan nou Sesel, so klima bann de i zwe en rol. So nou defans osi in zwe en gran rol ki in fer nou kapab ganny viktwar ozordi. It was really good. Obviously, the Seychelles, really good hosts here and beautiful scenery, so it's really nice to play a bit of ruggers with the Seychelles. And obviously, unfortunately, we come out on the losing side, but, you know, not everyone can be a winner, but I'm just glad we've had a good game and then a bit of food now, so it should be good, yeah. I could lie and say that we had the disadvantage with the heat, but I think we're about acclimatised now. But there's too much pace in that Seychelles team, it just got the better of us, so we couldn't do it on the day, unfortunately. Pour nou sport demen, sa i basketball, se Anse Royale ki pou rankontre Anse Etoile. Sa match pou zwe 5h30 apremidi lo Gymnase Victoria, e sa i en rankont zonm dezyenm divizyon. Nou bilten i termin la, mersi pour swiv.